Бүгүн балаҕан ыйын 30 күнэ аан дойду үрдүнэн тылбаасчыттар күннэрэ диэн 1991 сылтан бэлиэтэнэр. Биһиги эмиэ сыл аайы тылбаасчыттары ыҥыран араас тэрээһиннэри ыытар этибит. Уонна бэйэбит даҕаны ити музейбыт бу Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан литературнай музей арыллыаҕыттан ити тылбаас тематын үчүгэйдик көрдөрөргө диэн эмиэ биир оттон туга хайысхата буоллаҕа дии. Ону бэйэбитигэр эмиэ дьикти шедеврдардаахпыт, ону куруутун сыл аайы көрдөрөбүт. Онон бу слайдаларга мин көрдөрүүм, эһиги көрүҥ. Дьэ бу маннык тылбаасчыттар күннэрин маннык логотиптаах гыналлар. Аны сыл аайы лозунун араастаан уларыталлар эбит. Бу перевод основа многоязычия, культурного многообразия диэн бу барыта много языков, одна профессия. Ити мин сороҕун эрэ ааҕабын дии. Ага. Мир без барьеров, роль языковых профессиональных, профессионалов, построение культуры, взаимопонимание прочного мира диэн перевод раскрывает многоликость человечества диэн уонна да атын итинник да лозуннаах бараллар эбит. Оттон Саха сиригэр тылбаасчыттар тылбаас атын омуктар киэннэрэ биһиги бэйэбит сахабыт тыла туга тылбаастаныытын итиччэ биллэн турар таҥара дьиэлэрин таҥара дьиэтин үлэһиттэрин кытары быстыспат ситимнээх. То уонна бу 91 сыллаахха Святой Иероним Стридонскай диэн итинник сибэтиэй өлбүт күнүнэн сибээстээн бу балаҕан ыйын 30 күнүгэр анаабыттар эбит. Дьэ, бу киһи Библияны латын тылыгар таһаарбыт. Онон эмиэ аан дойду үрдүнэн оттон таҥара кинигэлэрин кытта сибээстээх буоллаҕа дии тылбаас эрэ. Биһиэхэ бастакыннан ити Өлүөхүмэ куорат көстүүтэ, онно 1819 сыллаахха итиннэ үлэлии сылдьыбыт таҥара үлэһитэ перевода Георгий Яковлевич Попов диэн уонна ити кинигэтэ дьолго библиотекаҕа хаалан хаалбыт уонна сулууспалыы сылдьыбыт ол онно таҥаратын дьиэтэ эмиэ баар мас маһынан тутуллубут Иркутскай маастардар туппуттара дииллэр. Кинини кытта ол Иркутскай маастардара ити биһиэхэ Преображенскай собор мас дьиэтин эмиэ туппуттара уонна Покровскайга сүрдээх уран тутуулаах дьиэлэр Өлүөхүмэ киэнэ уонна бу Дьокуускай киэнэ умайбыттарын умайбыттара араас сылларга. Туох да үчүгэй хаартыскалара баалларынан көрдөххө наһаа үчүгэй тутуулаахтар. Вот. Дьэ ити бастакы бииһэ биһи маны хайаан да тылбаас күнүгэр даҕаны ити сурук-бичик күнүгэр даҕаны хайаан да көрдөрөбүт. Оттон таҥара кинигэтэ сахалыы саҥарбытын бу көрдөрөр кинигэ буоллаҕа дии. Сөп, баран истибит. То уонна манна биллэн турар святитель Иннокентий аата ааттанара наада. 1941 сыллаахха кини епископ епископ Камчатский, Курильский и Алеутский диэн үрдүк сололонон кэлэн иһэн биһиэхэ бастакы тугунан уу суола арыллыытынан кэлбитэ. Аны кинини кытары чуть эрдэ доҕоро буолбут уонна ити тылбааска үлэлэспит Дмитрий Хитров. Үһүөлэр этэ үс эдэркээн туох аҕабыттар кэлбиттэрэ Иркутскайтан. Дьэ уонна бу манна 41 сыллаахха көрсүһүүлэригэр Иннокентий Дмитрий Хитровка хайаан да бу тугу саха тылын үөрэт уонна тылбааһынан дьарыктыырга олох ылсаҥын үлэлээ диэбитин ити ахтыытыгар баар. Дмитрий Хитров биһи бастакы епископпыт Дионисий диэнинэн биллэр, уһуннук үлэлээбитэ. Уонна ахтыыларыгар баар саха тылын билбэт буолан, кэллэ кэлээт даҕаны ити илин эҥэргэ быһыылаах. Били өлөөрү сытар киһи таҥараҕа туох тиксэн онно кыайан өйдөөбөххө ытаабытын туһунан суруйбута эмиэ баар. Уонна олох кылгас кэм иһигэр саха тылын үчүгэйдик баһылаабытыт уонна бастакы грамматикабытын иҥин оҥорбут улахан өҥөлөөх киһибит буоллаҕа дии. Кини эмиэ сибэтиэй, окунаба место местность чтимый диэн ааһа сөп баран иһэбит. 45 сыл, 1945 сыл Миддендорф Александр Федорович уонна бу бэйэбит Сахабыт сирин уола Эдьигээнтэн төрүттээх Афанасий Яковлевич Уваровскайбытын умнубаппыт. Ити биһи музейбит истиэнэлэригэр кинилэр эмиэ бааллар, айымньылара эмиэ бааллар. Сөп бу Уваровскай ити айымньыта бастакы туох художественнай уус-уран айымньы дэнэр. Онтон текстин ааҕар билэр дьон биллэн турар бу кини ахтыыларын туох билэр буолуохтааххыт. Ону 1948 сыллаахха тахсыбыта, онтон 1900 ньиэмэс тылынан 1961 сыллаахха уже французтар тылларынан тахсыбыта. Онон улахан өҥөлөөх киһибит, кини аата куруук ааттанар. Эдьигээҥҥэ эрэ буолбатах, бүтүн Саха сирин үрдүнэн. Бетлинг, Отто фон Бетлинг сахабыт тылын суруйбут, оттон өлбөт-сүппэт үлэни хаалларбыт киһи эмиэ кинилэри кытта быстыспат сибээстээх бииргэ үлэлээбит дьоно. Бу кинигэ эмиэ баар. Дальше. Аны 1954 сыллаахха манна Иван Александрович Гончаров кэлэн син балачча өр буолбута. Онно «Фрегат Паллада» диэн кинигэтигэр эмиэ биһиги тылбыт туһунан, тылбаас ити таҥара үлэһиттэрэ хайдах ыыталларын туһунан ахтыытыгар наһаа үчүгэйдик суруйбута. Онон биһиги музейбыт арылларыгар суруйааччылар этиилэринэн бу дьоннор хайаан даҕаны ааттара биһи музейбытыгар киириэхтээх диэн олох инникиттэн итинник сорудах турбута уонна билиҥҥээҥи тыл биһи кинилэри, кинилэри бу саха иһигэр кэлэн саха тылын, саха дьонун туһунан суруйбут дьону олох умнубаппыт, кэпсиибит. Уонна Гончаров музейын иһин кытта билсэ сылдьыбыппыт. Манна даҕатан эттэххэ, оттон дириэктэрбит Гончаров тугун бириэмийэлээх сөп. Бу ити билигин краеведческай музей турар сирэ Якутский Спасский мужской монастырь диэн этэ. Ону бу хаартыскаларынан көрөн хайдах курдук ити ырааһын оҥоһуллубутун бу манна дьэ ити таҥара кинигэлэрин тылбаас дьүүллэниитэ, көннөрүллүүтэ барыта манна буолбута. Онно сылдьан ити Гончаров маны көрөн туох да үчүгэй баайдык наһаа үчүгэйдик суруйан турардаах святитель Иннокентий даҕаны, атыыһыттарбытын даҕаны, тылбаасчыттары даҕаны, онон эмиэ били ити кэмнэри сэгэтэн көрөн билэр, дьиктиргиир кыахтаахпыт сөп. Онтон тыһыынча ити Иннокентий дьаһалынан били сахалыы тылбаас барар, онно элбэх киһи олох чуолкайынан 10 таҥара үлэһитэ наҕараада үрдүк наҕараада ылбыттара, онно бэйэтэ илиитинэн суруйбута, бэчээттээн ыыппыта ити наҕараадалыырга диэн уонна дьаһала эҥин барыта биһи архыыппытыгар барыта харалла сытар наһаа үчүгэй. Уонна оччолорго улахан Евангелиены маннык бэчээттэппит хайаан да бу туохтарга таҥара дьиэтигэр уонна туохтарга часовняларга диэн. Аны олор специально оҥоһуллубут маннык туох туох дэнэрий подстава ууруллар сүрдээх буолуохтаах кэрэбит. Ону барытын Москваҕа ити баран хитроптаах бараннар уонна Евсевич Охлопков бара сылдьыбыттара. Онно кэлбиттэрэ. Дьэ, ол кинигэлэртэн биирдэстэрэ биһи фондабытыгар киирбитэ. Онтубутун эмиэ наһаа харыстыыбыт. Уонна мин бэйэм тус бэйэм көрдөөн, тэҥнээн көрдөхпүнэ, саамай үчүгэй туруктаах уонна саамай хайдах Дириҥ историялаах бу биһи Евангелиебыт улахан кинигэ. Итиннэ барыта көмүһүнэн игин киэргэтиллибит этэ, ону 22 сыллаахха ону барытын дьэ били пользу голодающих Поволжье диэн тоноон ылбыттара. Чэ ол суруктара игин барыта баар. Сөп. Бу ис көстүүтэ наһаа харыстаан илдьэ сылдьыбыттар. Просто олох ити муннуктарынан били илии эрэ суола баар уоннааҕытын барытын, а то уонна биһиэхэ кэлбитинэ реставрациянан эҥин туруга үчүгэй, онтон наһаа астынабыт. Дьэ бу билигин ити сөргүтүллэ сылдьар Свято-Троицкай собор Дьокуускайга бастакы таас дьиэ, ити бу манна наһаа дириҥ историялаах бу таҥара дьиэтэ. Бу манна от ыйын 19 күнүгэр 1959 сыллаахха аан бастаан литургияны сахалыы святитель Иннокентий бэйэтэ туохтаатаҕа дии сахалыы биһи аахтаҕа диибит, оттон нууччалыы отслужил дииллэр сөп. Онно ити күн ыраахтан-чугастан оттон родоначальники, улуус тойотторо, кулубалар дьэ элбэх били төбөлөөхтөр бары кэллэхтэрэ дии. Ону Наһаа хайгаан, наһаа сөҕөн, махтайан, эбиитин бу собуор иһэ туох да наһаа үчүгэй киэргэтиллиилээх, тугу манна киирэн ону олох чуумпуран туран таҥара дьиэтин иһигэр биллэн турар ким да айдаарбат, хайаабат, окунан баран сөҕөн-махтайан турар буолуохтаах. Ааһа, онно туран истэн баран бу күн улахан бырааһынньыгынан биллэр биллэриэххэ наада диэн. Онон хаһан эрэ тылбаасчыт күнэ Саха сиригин тылбаасчыттарын күнэ буолара буоллар, бу от ыйын 19 күнэ буолара буоллар диэн хайда эрэ киһи эрэнэ саныыбын. Онтон атыттар туох дииллэрин билбэппин. Кунан баран биһи өбүгэлэрбит оннук бэйэлэрэ этэн хааллардахтара дии. Бырааһынньык күнүнэн биллэрбиттэр. Таҥара тылын аан бастаан бэйэбит сахабыт тылынан иһиттибит диэн. Сөп. Оттон уонна бу хаартысканы бэйэм туох көрдөрүөхпүн баҕаран көрдөрөбүн. Бу буоллаҕына ити күннэ бу Машанов Тылбаас комиссията ити Казаҥҥа баар этэ. Онно саха студеннара баран ити эмиэ тылбааска үлэлээбиттэрэ. Уонна бу хаартыскаҕа түспүттэр. Ити Машанабы биһигиттэн Казан учуонайдарын кытта бу кырдьык Машанов эбит диэн быһаарбыппыт. Дьиҥинэн бу хаартыска атын музейга, краеведческайга баар быһыылаах этэ, эмиэ атын киһи аата уһурулла сылдьар этэ. Ол гынан баран бу үлэлээбит кэмнэригэр Бу Масанов ити үлэлээбитэ. Онон бу киһи аата эмиэ биһиги музейбытыгар баар Михаил Александрович киэнэ уонна кинигэтэ эмиэ биир да буоллар баар. Уонна бу көрөргүт курдук ити тулалаан турар дьоннор дии барыта манна кэлэн ити духовнай училищеҕа, семинарияҕа үлэлээбит дьон. Холобура ол уонна крейсер били отец Алексей ааха ол турар ити Москваттан кэлбитэ ол турар иккис киһи иккис киһи кини били үөрэнэ сылдьан буоллаҕа дии ити Николай Москвитин турар онтон бу Василий Васильевич Попов диэн Эмиэ үөрэх бөҕөлөөх киһи ити манна туохха революция саҕана эҥин үөрэх тугун салаатын иҥин салайсыбыт киһи. Вот аны туран буоллаҕына Сүөдэр аҕабыт баар, ону кытта Дамьян Кошнев баар, онон Саха сиригэр элбэх тугу Үтүөнү оҥорон ааспыт дьоннор бу манна бааллар, хомойуох иһин, ол Сергей Лебедев диэн эмиэ ити туохха семинарияҕа духовнайга үлэлээбитэ, учууталлаабыта. Бу манна түспүттэр наһаа да үчүгэй эбит диэн. Оттон уонна хомойуох иһин бары репрессия сиэртибэлэрэ буоллаҕа дии. Машанов эмиэ репрессия барбыт этэ Казаҥҥа. Онон ити Ньурба музейын кытта үлэлээммит эмиэ бу манна кинилэр Дамьяҥҥа наһаа элбэх материалы хомуйбуттара. Уонна үчүгэй баайдык суруйаллар земляктарын туһунан. Ити уопсайынан үлэлэрэ чаҕылхай үлэлэр. Москваҕа үөрэммитэ. Эй, Казаҥҥа үөрэммитэ, ааһа бу Казаны. Вот ити Николай Николаевич Москвин диэн уопсайынан үөрэммит бу туохха училищеҕа даҕаны, семинарияҕа даҕаны, онтон ити пед училищеҕа эҥин сэбиэскэй былаас кэнниттэн үөрэммит дьон бары ытыктыыр киһилэрэ. Уонна Москвин диэн кинилэр потомственнай маннык туохтар диэххэ сөбүй чинчийээччилэр аҕалара холобура аҕата туох биһиги куораппытын салайбыт дьоннору кин ону испииһэктээн дьэ уопсайынан билиилээх-көрүүлээх уонна элбэх ити үлэни суруйан хаалларбыт дьоннор эмиэ репрессия бараахтаабыта дьылҕата биллибэт хомойуох иһин оҕо даҕаны кэргэн да хаалаахтаабатах Уонна тон түбэспитэ даҕаны инникиттэн даҕаны сойуолана сылдьар киһи политическай анекдоттары наһаа сөбүлээн кэпсиир эбит, бэйэтэ оннук юмордаах киһи эбитэ үһү. Суорун Омоллоон иҥин бары киниэхэ үөрэммиттэрэ уонна наһаа сөбүлүүр учууталлара. Аны тылбааска биһи кэллэхпититтэн биллэн турар Пушкин тылларын маны эмиэ бэс ыйын алта күнүгэр биһи хайаан да бу маны Пушкин төрөөбүт күнүн, нуучча тылын күнүн бэлиэтиибит уонна биллэн турар эпиграф курдук ити тылларын илдьэ сылдьабыт буоллаҕа дии. Сөп. Бу Кулаковскай хайаан да ити нуучча тылыттан сахалыы туох саха литературата сайдарыгар тылбаас хайаан да наадалаах диэн бэйэтэ нууччалыы наһаа үчүгэйдик билэр, сахалыы билэрин да киһи туох да диир кыаҕа суох. Төһөлөөх элбэҕи тылбаастаан, төһөлөөх элбэх тылбытын нууччалыы тылбаастаан үйэтитэн, нууччалыы тылтан сахалыы киллэрэн ити ол Өлөксөкүлээх Өлөксөй үтүөтүн киһи аахтаҕына билэппиккэ дылы хас олоҥхо курдук барар буоллаҕа дии. Аны туран бастакыннан Пушкины тылбаастаабыт Ойуунускай диэн ким да мөккүспэт буолуохтаах уонна манна дьикти түгэн баар. Платон Алексеевич Ойуунускай наһаа доҕордоһор киһитэ ити биһиги билэбит меценат, коллекционер, профессор Михаил Федорович Габышев дии. Ити билигин галерея зарубежного искусства диэн сөп. Ону туох Оттон бүтэһик Москваҕа сылдьыытыгар Михаил Федорович уола ити биһиги изобразительнай туохпут художественнай музейга уһуннук үлэлээбит директора Лев Михайлович тугунан ахтыытынан онно ити тылбаас дьоҥун туһунан кэпсэтэллэр эбит. Ону ол Михаил Федорович этэр эбит бачча талааннаах киһи туохха тылбааска тем более оҕо литературатын тылбааһыгар тоҕо наһаа улахан болҕомтону уураҕын диэн ыйыппытыгар онно Ойуунускай эппит үһү оҕоҕо хайаан да чулууттан чулуу кинигэлэр тылбаастаныахтаахтар диэн. Ону ити быыстапкалар буолааччылар онно отутус сылларга эҥин тахсыбыт тылбаас кинигэлэрин көрдөххө наһаа да үчүгэй кырдьык остуоруйалары оҕолорго таһаараллар эбит. Онно ити оскуолаларга да, музейдарга да баар сөп. Уонна манна диэн эттэххэ, оттон туохха ЯЦИКка үлэлии киирэригэр ол Михаил Федорович киниэхэ бэйэтигэр секретарынан ылбыта, оччолорго эдэркээн киһини бэйэтиттэн балыс Уонна Максим Кирович Аммосов Михаил Федоровиһы эмиэ үрдээҕин таптыыр, ытыктыыр этэ, эбэтэр буолан баран наһаа туох диэн үөрэххэ талаһыылаах уонна туох киһи эрэнэр киһитэ диэн. Ол иһин 1923 сыллаахха аатырар Плехановкаҕа Москваҕа үөрэххэ ыыппыттара, онтон үөрэнэр киһилэрэ маннык үлэлиир киһилэрэ суох буолан төттөрү ыҥыран ылбыттара. Дьэ оннук уонна 1929 сыллаахха манна эмиэ били чистка партии сойуолаһыы кэмигэр Михаил Федорович оттон ыалдьан Москваҕа баран ити туохха олордоҕо дии Спасская Спасскай паспирество дьиэтигэр онно Аммосовтаах онно бааллар онно баран үөрэххэ киирэн үлэҕэ хаалан. туох бастаан кандидатскайын, онтон докторскайын оҥорон, уонна үйэтин тухары наһаа махтанар дьоно бу дьэ Ойуунускайа, Аммосова уонна атын кинилэр кытта бииргэ үлэлээбит киһи буоллаҕа дии. Ити 1937 сыллаахха олох киһи сөҕөр. Пушкин өлбүтэ 100 сылы манна бэлиэтээһин буолбута, онно Ойуунускай наһаа чаҕылхайдык дакылаат оҥорбут этэ, театрга эҥин барытыгар тэрээһин бөҕө буолбут. Уонна саамай киһи саллара бу ырыа-хоһоон диэн халыҥ да халыҥ кинигэни уонна талыллыбыт айымньыларын сахалыы тылбаастаан таһаараллар. Онно үөрэхтээх киһи билэппиккэ дылы 37 сыллаахха туох олох тылбаас үөрэхтээх киһибит баара өссө биллибэт. Ол гынан баран суруйар ыччат оччолорго бары тылбаастыыллар буоллаҕа дии. Онон бу көрдөххө дьэ ити итини ханнык айымньыларын тылбаастаабыттара баар. Баран истибит эрэ ити. Бу манна ити бастакы кинигэни ырыа-хоһоон Ойуунускай, Алексей Бояров уонна Заболоцкай Чысхаан тылбаастаабыттар диэн сурулла сылдьар. Ону кытта Фрументий Андросов диэн киһи баар эбит. Ол киһи ити хаартыскатын булбатым. Ити хайдахтаах инникиттэн тылбаастыы сылдьар дьоннор хомуурунньуккун туох таһаардахтара дии. Уонна дьоһуннаах баайы кинигэ. Сөп, аны иккис кинигэтэ бу талыллыбыт айымньылар. 37 сыллаахха 220 страницалаах, өссө итиннэ портреттаах иҥин. Биһиэхэ хата бу библиотекаҕа баар. Москваҕа тахсаллар. Көрүҥ бу тылбаасчыттарын Чаҕылҕан, Күннүк Уурастыырап, Чирээйэп, Савин Күн Дьирибинэ, Феоктист Сапронов, Таллан Бүрэ бары эдэр суруйааччылар буоллаҕа дии. Онон бүгүн тылбаас күнүгэр биһиги бу дьоннортон, инники тылбаасчыттартан Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылҕаҥҥа анаан кэпсии олоробун. Быйыл кини төрөөбүтэ 110 сааһа туолла. Итиннэ мантан да кылгас тугун олоҕун түгэннэрэ бааллар. Бу наһаа биллэр хаартыската да буоллар дии. 31 сылтан бэчээттэнэр уонна бастакы хоһоон хоһоонун кинигэлэрэ 33 сыллаахха тахсаллар. Бу Хатыҥ Арыыга төрөөбүт Нам сиригэр төрөөбүт киһи. Оттон Чаҕылҕан диэни иһиттиҥ да биһиэхэ кулгаахпытыгар биллэн турар хайыһар ырыа уонна герой туһунан Федор Попов туһунан Днепр тымныы долгуннарын диэн кулгаахпытыгар киирэ түһэр дигинэн кини ырыалара хоһоонноро ырыа буолбут хоһоонноро элбэхтэр. Уопсайынан бу кини туох ырыаһыт атын нууччалыы поэт дии синиктэнэр. Онон Ити ити кэмҥэ маннык киһи тэҥнээн көрдөҕүнэ уонна хайда эрэ үөрэтэ сылдьан көрдөххүнэ ити суруйар поэттар, эдэркээн дьоннор бары хоһооннорун ырыа буоларын курдук оннук били бэйэ-бэйэлэригэр үөрэнсэллэр да быһыылаах, оннук таһаараллар эбит. Ол иһин ити отутус сыллартан билиҥҥээҥҥэ дылы ылланар ырыа элбэх. Аны бу чаҕылҕан буоллаҕына наһаа элбэх тылбаастаах. Ону мин саҥа кинигэлэрин көрдөрүөх буолбутум. Ону быйыл бу өрөгөйдөөх юбилейдаах сылыгар бу Нам улууһа, ону кытта ити гуманитарнай институт талыллыбыт айымньыларын тылбаастарын бу маннык Икки туомун таһаарбыттара, онтон бу биир туома барыта тылбааска. Бу маны көрө олорон киһи саллар. Дьэ буолар да эбит диэн дии. Наһаа да элбэх. Пушкин, Лермонтов, Крылов, Некрасов, Шевченко, Петефи Шандар, Поль Верлен, Горькай, Маяковскай, Хетагуров, Светлов, Черных Якутская, бэйэбит киһибит да буоллар, Исаковскай, Чуркин, Сурков, чэ, туох да наһаа элбэх. Аны кыра уонна орто саастаах оҕолорго хоһооннор, остуоруйалар. Агния Барто, Сергей Михалков, Корней Чуковскай, Самуил Маршак. Аны ити таһынан дьэ поэмалары таһаарар буолла дии. Пушкинтан Бахчисарай фонтана, Русалката, Кинээс Тиэрэмэ, Княгиня Хоһо, Каччыгай рыцарь, Тарас Шевченкота баар, Багрицкая баар. Вот ону хайдах эрэ ити чэ ол хайыһары ыллаатыбыт даҕаны биһиги Чаҕылҕан диэн биллэн турар сразу бу Чаҕылҕан ырыата диэн билэр буоллахпыт дии оҕо аһааччытыттан билэбит. Оттон бу остуоруйалары, хоһооннору Сахалыы аахпыппыт ахан буолуо гынан баран бу чаҕылҕан диэммит онно ким да биһиэхэ кэпсээбэтэҕэ да буолуо, бэйэбит да өйдөөбөтөхпүт буолуо дии. Наһаа үчүгэй хоһоонноро. Ону билигин бу кинигэлэр тахсыбыттарынан уонна уопсайынан чаҕылҕан кинигэлэр библиотекаларга баар буоллахтара дии. Оҕолорго биһиэхэ оҕо бөҕөтө кэлэр. Сахалыы үөрэнэр оҕолор даҕаны дии. Бэйэм тус бэйэм диир кыһалҕам эмиэ туох диэн баар. Оҕолорбут дьэ ютуб сахалыы оскуолаҕа үөрэнэллэрин иннигэр нууччалыы саҥараллар. Бары. Мин наһаа дьиктиргиибин онтон. Ону холобура «А что у вас» диэн били Михалков хоһооно баара дии. Наһаа үчүгэй дии бу манан инсценировка оҥорон игин эчи хаараны дии саныыбын ээ. Бу оҕолор кэлэн итинник оонньоон көрдөрүө этилэр. Сорох сытар, сорох турар, сорох ааны одуулаһар. Толя ыллыыр, Борис күлэй, күлэр, оттон Коля киҥинэйэр. Күн киирэн киэһэрбитэ көҥүл иллэҥ кэм этэ диэн. Куоскамаска таҕыста, олбуорга тураах түстэ, Варя доҕоругар бу курдук эттэ: «Мин сиэппэр тоһоҕо баар, оттон эһиэхэ у меня в кармане гвоздь, а у вас?» Бүгүн биһиэхэ ыалдьыт баар, оттон эһиэхэ? Оттон биһиги дьиэбитигэр бэҕэһээ куоска төрүөбүтэ. Оҕолор улааталлар, оттон сатаан аһаабаттар. Бу хоһоону нууччалыы да билэр буоллаххына, бу сахалыы да аахтаххына, наһаа үчүгэйдии, хайа-хайатыгар даҕаны дии. Онон бу чаҕылҕан оҕолорго айымньылара олох үчүгэйдик тиллиэн наада буо. Аны бу Чуковскай уоруллубут күн туһунан остуоруйата. Аны муха-муха цокотуха. Саҥа солко таҥастаах сарыкынай сахсырга хонуу устун барбыта харчы булан ылбыта. Маны оҕолор нууччалыытын ааҕаллар муха-муха цокотуха дии. Онтон бу манан оччо сахалыы тылларын эмиэ билэн тахсаллар эбит диэн бу кинигэни мин көрө сылдьаммын маннык толкуйдаатым. Наһаа даҕаны туох дии. Аны бу Бармалей Кыракый оҕолор, бука диэн сэрэниҥ, Африкаҕа күлэйдии күлэйдии барымаҥ. Африкаҕа акула, Африкаҕа горилла, Африкаҕа күтүр диэн адьырҕа крокодиллар эһигини ытыран атаҕастыыр буолуохтара. Наһаа үчүгэй буолбат дуо? Нууччалыы да аах, сахалыы да аах, барыта тылыттан тылыгар. Аны бу тылбааһын үөрэтээччилэр суруйалларынан ити онно Хайдах нууччалыы ааҕыллар даҕаны ол ритмэ итини тутуһан, ону ити рукопистарыгар иҥэн көрөн аһарбыппыт сыыппаралардаах элбэх баҕайы. Онон били суоттуур эбит. Аны кини туох хайдах диэххэ сөбүй ырыалары тылбаастыыр буоллаҕына Нууччалыы ырыалары дии, наһаа биллэр ырыалар. Мин сатаан ыллаабаппын, ол да буоллар бу маннык диир наһаа билэр ырыабытын дии. Уол арҕаа аттанар буолта, кыыс илиҥҥи эҥэргэ. Дии? Дан приказ ему на Запад. На запад. Ей в другую сторону. Дии? Бу маны Нууччалыы ыллыыбыт уонна бу мантыгата сахалыы мин киҥинэйэн ыллыыбын буоллаа дии. Ону ровно барыта сөрү-сөпкө түбэһэр. Аны буоллаҕына ыллааҥ доҕоттоор сарсыарда поход барыаҕа туман быыһынан. Бу хоһоону биһиги Чуркин диэнин эмиэ манна тылбаасчыттары кытта туохтаабыппыт, кэпсэтэн аһарбыппыт дии. Быраһаай тапталлаах прощай, любимый город иҥин диэн дии. Просто олох киһи атын тылбаасчыттар өһүргэммитиннэр тылбаасчыт маннык буолуохтаах диэн өйгөр олох киирэн хаалар. Аны бу олорбут сыллара аҕыйаҕын, баара-суоҕа 38 сыл дии. Аны бу маны учуонайдар кыттыһан оҥорбут буолан хас биирдиитигэр барыта комментарийдаах. Ону сайын презентацията буолбутугар Наһаа үчүгэйдик кэпсээбиттэрэ, хайдах курдук киэҥ, күүстээх үлэ барбытын, аны элбэх варианнаах, онно били барытын тэҥнээн, барытын көрө наһаа күүстээх үлэ барбыт эбит. Аны туох диэн баар. Бу кинигэтигэр буоллаҕына чэ бу бэйэтин айымньылара. Манна эмиэ туох да бастакы туомугар. Эмиэ барыта комментарийдаах. Бу үлэ туга архыыба биллэн турар гуманитарный институт архивыгар баар. Онно үлэлиир ити учуонайдар үлэлээбит Лидия Саргылана Еремеевна Карманова-Ноева бүгүн киирэ сылдьыбыта. Эмиэ туох кини үлэлэспит Романова үлэлээбитэ. Аны бу рецензияны биэрбиттэр Прасковья Васильевна Максимова, Сивцева, Надежда Данилова туох да наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыт диэн ити көрдөрөөрүбүн. Ону биһиги презентация сылдьыбыт дьоннор бу маннык биһиэхэ бэлэхтээннэр үөрэ-көтө кэллэхпит дии. Онон атыыга тахсыа уонна аны мин наһаа эрэнэн күүтэбин үһүс туому, онно ол күүстээх үлэ барыахтаах. Онно дьэ ахтыылар даҕаны, суруктар даҕаны. Тоҕо эрэ ол кинигэни мин дьон олоҕун үөрэтэр буоламмын наһаа долгуйан күүтэбин. Вот. Аны туран тугу этиэххэ бу аҕыйах тугун көрдөрөбүн дии. Кини маннык наһаа үчүгэй буочардаах. Аны онно буоллаҕына туох чаҕылхан бэйэтэ ол олох ис-иһиттэн уруһуйдьут талааннаах эбит. Ону быыстапкаҕа эмиэ аҕыйах уруһуйа баар этэ. Уопсайынан кини уруһуйдьутун туһунан онно биир дойдулаахтара элбэх киһи кэпсээбитэ дии. Ааһа. Сөп, өссө мин мантан бэйэм ити сурукка киирбэтэх түгэннэри буламмын туохтаабытын килэрбитим, көрүөҕүҥ эрэ өссө. Көрүҥ эрэ бу Ити хаһыакка тахсыбыт ыстатыйаны буламмын 38 сыллаах дии. Манна буоллаҕына Петр Петрович Романовка сурук баар. Петр Петрович Романов оттон народнай худуоһунньукпут. Кини билбэт киһи күн сиригэр баара дуу, баар буолуохтара билигин ааҕар киһи аҕыйах окунан баар художественнай музейга үлэлэр эҥин баар буолан дии. Онно куһуруйбутунан ити биһиги Платон Алексеевич Ойуунускайбыт тугун олоҕун бүтэһик күннэрин даҕаны түбүктэрин даҕаны кэрэһэлиир сурук. Ити кэмҥэ били кини туга тахсыахтаах этэ буоллаҕа дии. Айымньылара Москваҕа били Өлүөрскэ бөҕө буолан буолар кэмигэр Ньургун Боотура тахсарыгар. Онно ити мин дьиҥинэн үөрэтэрин үөрэппитим даҕаны архыыпка үчүгэйдик көрдөөтөхпүнэ булар инибин. Куонкурус биллэриллибит эбит худуоһунньуктарга. Бу иллюстрация оҥороругар. Ол Ньургун Боотуру оҥорорго дии. Онно Михаил Михайлович Носов кыттыбыт, Георгий Туралысов кыттыбыт. Дьэ уонна бастыҥ үлэннэн бу Петр Романов диэнин Талбыттар, ону наһаа доҕордуу дьоннор эбит бу чаҕылҕанныын. Оттон Москваҕа хас эмит сылы быһа землячествоҕа иҥэн бииргэ алтыһан сырыттахтара дии. Онно дьэ туох оҕустук ынырааҥы үлэлэри сирдилэр икин диэн резкэй оҕустук суруйарын суруйбут гынан баран, ынырааҥыларыҥ эмиэ талааннаах ахан дьоннор буоллаҕа дии. Хомойуох иһин, Ойуунускай хаайыллыбытын кэнниттэн ити үлэлэр барыта били Говоров диэнигэр мэлдьи бөҕөҕө киирбиттэр этэ. Уонна кини ити Ньургускай куотун туһунан суруйбут, бу бэйэтэ сөбүлээн олох үчүгэйдик үлэлии сылдьабын диэн уонна олоҕун ити аҕыйах түгэннэрин уолун Артур Ильич буоллаҕа дии кэргэнин иһин туһунан суруйбута ити баар. Онон кылгас да сорук буолбутун иннигэр туох элбэҕи кэпсиир. Бу ити Ойуунускай Москваҕа бүтэһик сырыытыгар баран сэлэрдэн көрбүтүн туһунан эмиэ ахтыыларга баар. Онно ити уруһуйдары эмиэ сөбүлээбитэ эмиэ баар. Дьиҥинэн Платон Алексеевич бастакы уруһуйдьута Михаил Михайлович Носов этэ, Кыһыл Ойуун оҥорбут киһи, 1925 сыллаахха. Дьэрэ. Бу Петр Петрович романа. Аны 2009 сыллаахха мин ити бу Рямҥа сылдьан архивка үлэлээччибин этим. Онно сылдьан бу уруһуйдары булбутум. Ону кыргыттар үлэһиттэр этэллэр буоллаҕа дии. Ону кытта туох ол наһаа билэр ити тугум Ньургун Боотурумга анаммыт уруһуйдар бааллар ити. Ону этэллэр, хайдах бу маннык портретист, хайдах бу маннык уруһуй оҥордо диэн. Онтон дойдубар кэлэн баран барытын чуолкайдаан атрибуция диэн тыл баар музей үлэтигэр оннук оҥорон ыыппытым. Онно ити доҕорун чаҕылҕаны оҥорбут. Аты бу туохха эрэ архивыгар баар. Улахан хос ону слайдаҕа эрэ туттаар диэн туохха биэрбиттэрэ миэхэ биэрбиттэрэ. Онно хас да киһини оҥорбут этэ. Ол дьоннор барытын чуолкайдаабытым. Арай биир эрэ киһини билбэтэҕим. Ким, ким диэн этэ студент сельскохозяйственного техникума диэн уонна Посельская Кыымап диэн киһи холобура биллэр. Наһаа үчүгэй туохтар мэтириэттэр ону маны көрөн олороммун ити 35 сылынан дии биһиэхэ Ойуунускай мэтириэтин ити кэмҥэ Петр Петрович оҥорбута баар ол быыстапкаҕа турар тохтон наһаа үчүгэй уруһуй Ити тыыннааҕар оҥоһуллубут. Онно саамай наадалааҕа сылын бүтэһик сыыппарата сотуллан хаалбыт. Ону биһиги эмиэ чуолкайдыырбытыгар ити 35 диэн баран скобка иһигэр ыйытыы бэлиэтин туруордахпыта улаханнык сыыспаппыт буолуо. Тоҕо да диэтэххэ ити кэмҥэ Петр Петрович олох итинник үчүгэйдик мэтириэттэри оҥорор эбит. Сөп. Бу ити Петр Петрович киниэхэ бэлэхтээбит кинигэтэ биһи туохпутугар национальнай туохха баар этэ библиотекаҕа уруһуйдарын уонна тугун автографын ылаарыбын уларса сылдьыбытым. Дьэ уонна саамай дьиктиргээбитим биллэн турар хайыһар ырыата хайдах суруллубутай диэн бу манна кэпсэтиилэр элбэхтик бара сылдьыбыттар да барбыттар даҕаны. Ону бу холобура Николай Якутскай суруйбутунан 42 сыллаахха күһүн биирдэ дьону мунньан ыраах хайыһарынан походу тэрийбит. Аны Ити Золотарев буоллаҕына биллэн турар бу биһи музейбыт территориятыгар турар байыаннай школаҕа ол дьону бэлэмнээбит буолуохтаах. 1941 сылтан дьэ бу манна били Якутская национальная военная школа баар этэ дии. Ити балаҕаммыт турар сиригэр онно самай главный корпустара баар этэ. Онно бэлэмнии сылдьан ол били туох так ити үлэ баар ээ, по-моему Уустаах Избека үлэтэ чуолкайдыахха наада. Лыжный поход диэн. Ити Сайсаарынан барбыттара баар этэ. Эмиэ ахтыыларга баар. Онон онно сылдьан ити ол ыалдьабын диэн диир киһи туохтаабыт көрдөспүт мин кыайан хайыһардыыр кыаҕым суох диэн. Ону ол онтукам ким ол кэмҥэ уже биэс кинигэлээх бу чаҕылҕан эбит диэн ону хаалларбыт уонна туох диэбит киэһэ кэлэрбитигэр хайыһар туһунан ырыа тоһуруйар диэн. Ону киэһэ кэлбиттэригэр хайыһар ырыата бэлэм буолбут диэн. Чэ ити Николай Якутскай ахтыыта дии. Ол гынан баран мин саамай дьиктиргиирим көрүҥ бу. Ол 1942 сыллаахха алтынньы 31 күнүгэр чаҕылҕан хаайыллар. Ону хаайыллыбыт туһунан эмиэ кэпсээн баар, оттон тиийэн хобулаан биэрбиттэр ол сэрии уһуур синчилэннэ диэн ааттаах ыстатыйалар игин билигин тахсаллар. Оччолорго ол туох балаһыанньа күчүмэҕэй диэн икки биир дойдулаахтара дьахталларга эппитин баран этэн биэрбиттэр. Ону антисоветская агитация игин оннук-маннык диэн оччолорго иэдээн буоллаҕа дии. Онон күһүн хайыһар буола илигинэ ол кини туох 89 тыый хаайыыга ыһыппыта буоллаҕа дии. Онон Арааһа, ону кытта сибээс ол мин Николай Якутскай бу сыыһа суруйбут диэн этэр даҕаны дакаастыыр да кыаҕым суох. Ол гынан баран 1942 сыллаахха билигин көрдөрүөҕүҥ эрэ. Бэс ыйын 20 күнүгэр дьэ бу улахан хомуур буолбута. Төрдүн кыһылаахха. Туох да элбэх улуустартан олох повестка бөҕөтүн оттоору да сылдьар, хаһаайыстыбаларын тэринэ сылдьар дьоннору ходуттан, сыһыыттан диэбит курдук хомуйан ыыппыттара. Аны ол дьоннор үгүстэрэ туохха кэлбиттэрэ. Бу манна ол кэлэннэр лекция истэллэр эбит, баанньыктаналлар, эбии туох быраастарга көрдөрөллөр уонна ити ынартан улуустан айаннаан кэлэллэрэ да бириэмэлээх буоллаҕа дии. Окунан баран бэс ыйын 25 күнүгэр барбыттар. Ити олох чуолкай, тоҕо диэтэххэ ити туох Ытык Ильмеҥҥэ кыргыһыыга сылдьыбыт Иван Михайлович Павлов хоруйбутунан күнэ, ыйа, маршрута барыта баарчы. Онно туох суруйбутунан бу саастаах өттүлэрин Сталинградка сразу ыыппыттар. Онтон эдэрдэри ити, ити Уралга наһаа страшно били лыжные батальона. Онно наһаа элбэх дьон аччыктаан ыалдьан өлбүттэрэ диэн ити бу кэнники кэмнэргэ син суруйар буоллулар дии. Онон итини барытын чаҕылҕан билэ сырыттаҕа дии. Алтынньы 31 күнүгэр хаайыллыбыт киһи уже билэр буоллаҕа дии бу дьоннор бу хайыһар тугар бардылар диэн. Он оччолорго суруйбут буолуон сөп дии. Уонна ол кини хаайыыга сытан хайдах даҕаны итинник чэ мин итинник бэйэм тус бэйэм толкуйум итинник сөп. Аны онно биһи дьолбутугар ити үлэлии кэлбит театрбытыгар үлэлии кэлбит Костин Андрей музыка суруйар дьэ уонна бу ырыа үөрэ-көтө көттөҕө дии. Босхолонугар бу ырыа дьэ оннук кырдьык көмөлөһүөн көмөлөһүөн сөп. Тоҕо диэтэххэ киһи барыта ыллыыр. Бырааһынньык буоллун, маршировка буоллун, сэриигэ аттаныы буоллун бар. Уонна оттон окуопаҕа сытаннар саллааттар барахсаттар итини ыллаатахпыта санаабытын бөҕөргөтөр этибит диэн ахтыбыттара эмиэ баар. По-моему, Бродника билин суруйбута баар быһыылаах фронтовиктар. Уонна итинник баран истибит. Бу маннык ити мин интернеттэн булбутум. Бу Иван Михайлович ахтыытын кытта сүрүһэп түбэһэр диэммин ити слайдаларбар көрдөрөөрү илдьэ сылдьабын. Олунньу 23 күнүгэр биһи Ильмени хайаан да ахтан ааһабыт. Ол күн дьэ бу маннык юнкерстар ити кэлэн хайдах кинилэри буомбалаабыттарын иҥэн туһунан кини суруйбута баар. Онно бile эппиккэ дылы бу маны көрдөххүнэ кини кинигэтин кинигэтэ хараххар көстөн кэлэр. Оннук курдук чуолкайдык суруллубут. Били бастаан араамалар кэлэн разведкалыы араама да диэни билээхтээбэт буоллахтар барахсаттар. Ону хата дьиктиргээннэр, көрөннөр, истэннэр баалларын биллэрин да кэбиспит буолуохтарын сөп. Сөп. Бу турар. Кини Ойуунускай аатынан бириэмийэ лауреата, били туохха үлэлээбитэ память кинигэни оҥорсууга. Оттон уһуннук олорбута гынан баран, хомойуох иһин биһиги билсибэтэхпит, көрсөн кэпсэппэтэхпит. Гынан баран наһаа хайдах эрэ махтанар киһим. Сөп. Аны ити сыл от ыйын бастакыта этэ быһыыта. Туохтан Федор Кузьмич Попов эмиэ манна кэлэн, кинилэр сарсыарда кэлбиттэр, түргэн үлүгэрдик көрдөрбүттэр уонна киэһэ уже сэриигэ аттаммыттар. Ити докуменнара баар бу сэриигэ барарыгар маннык этэ диэн ити куһаҕан хаачыстыбалаах да буолугар баарыгар баһыыба. Бу маны эмиэ ити тугунан чаҕылҕан ырыатынан даҕаны ити Днепры туора туоруур дьон ахтыыларынан даҕаны арыый сөптөөх хаартыска диэн элбэх хаартыска элбэх булан таһаарыыга Бу туга били ходатайствота уонна ити иҥэриллиитэ. Дьэ уонна ити ырыата билигин даҕаны уостан түспэт ырыа буола сырыттаҕа дии. Ону үлэлээбитин 38-тан 38 сааһыттан 31 сыллаах этэ. Олох аҕыйах кэмҥэ буоллаҕа дии били аатын курдук чаҕылыс гынаат. Кынаман ахтыыларга наһаа үчүгэй майгылаах этэ. Күлэ-үөрэ, наһаа юмордаах эбит. Бу хаартысканы быйыл оттон ити көрдүгүт дии Амма ыһыаҕын 1944 сыллаахха онно бу кадр баар. Ити доҕорунаан Петр Петровичтыын Амма ыһыаҕар. Онно эмиэ сыыһа өйдөбүллээхтэр дьоннор то үөрэппэтэх буоллахтара. Мин холобура үөрэппит буолан билэбин. Ити кэмҥэ салайааччылары, республика салайааччыларын, ити худуоһунньуктары барыларын маннык улуус-улуус аайы анаталыыллар эбит дии. Онон көрдөхпүнэ, Петр Петрович буоллаҕына Ити сыл туохха Аммаҕа оформление оҥорорго ананан барбыт. Онон ити туохтар бааллар этэ геройдар иҥин мэтириэттэрэ, онон онно барыта Петр Петрович үлэтэ уонна суруйааччылары эмиэ анаан маннык били дьону сэргэни кытта кэпсэтэргэ, кынаттыырга диэн анаан ыыппыт дьоннорун быыһыгар чаҕылҕан ити Аммаҕа тиийэн ити быйыл көрбүт киинэбитигэр онно хата көстөн хаалла диэн үөрүөххэ эрэ сөп дии. Аны бу олоҕуттан кини 52 сыллаахха олохтон барбыт эбит. Биир чаҕылхай түгэн ким Сэмэн Тумат кинигэлэриттэн биир ахтыыны булан ылбытым. Ону кини Иван Иванович Барашков диэн киһи киниэхэ ыыппыт. Бу эмиэ репрессияны ааспыт киһи. Туох чаҕылҕан библиографическай ыйынньыгын оҥорбут ол күнэнэн эрэ буолбатах хас да киһи киэнэ окунама бастакы ыйынньыгы кини оҥорбут туохха бу библиотекаҕа үлэлии сылдьыбыт уонна олоҕун бүтэһик күннэригэр ити дойдутугар Намҥа олорбут эбит ону кыыһы сиэнин игин булан хаартыскатын булбутум Онно биир күһүҥҥү бу биэһин кыһыллаах күһүн этэ диэбит көрсүһүү буолбут. Киниэхэ ыалдьыттыы кэлбиттэр дьоннор тупофиактист, тыаһыт буолан Онтон аны Дьуон Дьаҥылы уонна бу Винокуров Захар Порфирьевич оччолорго тыыннаах буоллаҕа дии. Ону ити кэмҥэ дьон дьаҥала бile аатырар Евгений Онегинын тылбаастыы сылдьар. Онно туох дальше баттыбыт Евгений Ленскэй арията баар дии куда-куда вы удалились диэн. Онно тиийэн күн эмиэ тугун син биир опера Чайковскай операта ылланыахтаах буолла, сахалыы ылланыыга дьэ били тылы туохтааһын музыкатыгар сөп түбэһэр. Онно үлэлэһэн сылдьаннар дьэ туохтаабыттар бары бииргэ төбөлөрүн холбоон ити тылбаастаан таһаарбыттарын ону суруйбуттар эбит. Ити үчүгэй бэйэтик онно ахтыытын суруйбут этэ. Онон оттон Евгений Онегин опера сахалыы тугунан барытынан тахсыбатаҕа. Ону холобура туохтуур буоллахха хаһан эмит турар да буоллаҕына син биир чаҕылҕан аата онно эмиэ ааттаныа. Уонна өссө бу чаҕылҕан били аатырар Марк Жирков Москваҕа айанныы сылдьарыгар ол эмиэ кыттыылааҕа. Онон ити хайа да өттүгэр чэ бу уус-уран айымньыбыт сайдыытыгар даҕаны, музыкальнай культурабыт даҕаны сайдыытыгар туох баарыгар барытыгар да уонна ити туохха Петр Петровичтыын тугу кэпсэппиттэрин, сүбэлэспиттэрин игин биһи билбэт буоллахпыт дии. Ону ити ол иһин бу кинигэлэр үһүс туомнарын күүтэбин, баҕар өссө сурук көстөн кэлиэ диэн. Айар дьоннор ити кэмнэргэ мин наһаа ымсыырбытым. Спектакль буоллун, кинигэ таҕыстын, хартыына ойуулаһын. Бары туох диэн художественный совет диэннээхтэр эбит. Онно бары киириэллэрбит уонна дьэ ол туохтааннар сүбэлэһии бөҕө критикалаан баран онтон сүбэлээн биэрэллэр эбит. Оннук докуменнар архивка бааллар, ону ааҕа олорон наһаа ымсыырабын. Аата үчүгэйин бары биир тыынан аһайдыбыт дьоннор дии. Ити билиҥҥи кэмҥэ наһаа наадалаах холобура сойуус буолар буоллаҕа дии. Оттон чаҕылҕан туһунан суруйуулар ити быыстапканы көрбүккүт буолуо бааллар. Дьэ аны өссө биири этиэхпин баҕарабын. Чаҕылҕан тылбаасчыт нууччалыттан уһулуччу үчүгэй тылбаастар оҥорор диэн ити кэпсээтим дии. Аны биэһэн Үс сыллаахха бу нууччалыы «Избранные стихи» диэн перевод с якутского диэн тахсыбыта. Маннык бордовай кинигэ. Ону бу кинигэтин тылбаасчыт быһыытынан подстрочнигын бэйэтэ оҥорор эбит. Ону мин туохтааммын Өссө үлэ барар буоллаҕына үлэлииллэригэр наһаа да үчүгэй тиэмэ тахсыбыт диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ тугун хайдах диэххэ сөбүй бу хайыһарын ырыата бу манна 84-кэ баар дии. Уонна ити песня герои да буоллун дии. Ону бэйэтэ тылбаастаабыта уонна ол подстрочнигыттан атын нуучча тылбаасчыта оҥорбута туох эрэ уратылаах буолуохтаах буоллахтара дии. Хайда эрэ санаабар оннук. Оттон наһаа да элбэх киһини кытта билсэр эбит диэн. Аны саамай аан бастакынан көрбүтүм дии, бу «Сыны Великого Октября», «Великий закон», «Пятилетний план» диэн үлэлэрин улуу харахтыырап Николай Глазков тылбаастаабыт. Аны сахалары нууччалыы саҥардыбыт бастакы тылбаастан тылбаасчыттартан холобура Альхон да баар уонна бу биһиги билбэт оттон мин үөрэппэтэх буолан билбэппин дии Фаломин да диэн баар Шепотев да диэн баар уонна Дрёмов диэн киһи элбэх баҕайы, Железнов диэн киһи тылбаасчыллар эбит. Ити барыта Москваҕа сылдьан билсибит, айымньыларын туһунан кэпсэппит, доҕордоспут дьонноро тылбаастыыллар буоллаҕа дии. Онон холобура өссө үөрэтэр, өссө дириҥник үөрэтэр киһи чаҕылҕан киэнэ олоҕо өссө дириҥник тахсан кэлиэ эбитэ буолуо. Киһи быһыытынан билиҥҥи кэмҥэ маһыныахпар туох киһи быһыытынан бу суруйааччы буоллун, худуоһунньук буоллун, артыыс буоллун дьиҥнээх киһилии хаачыстыбаларын ыйар Ордук туһалаах буолуо этэ диибин. Тоҕо диэтэххэ, оннук дьоннор холобурдарынан үөрэтиэххэ наадалаах быһыылаах билиҥҥи кэмҥэ. Урут биһиги наар геройдар киэннэригэр холобурдарыгар үөрэннэхпит дии. Вот. Оннук курдук, онон бу элбэх да киһибит ити маннык чаҕылхай ити толкуйдаан көрдөххө, бу маннык кылгас олохтонор дьылҕаларыгар дьылҕалара таайан дуу, кып-кылгас олохторугар наһаа да элбэҕи айан хааллараллар эбит. Аны биитин туох онтукалара барыта чаҕылхай. Аны тугунан бииргэ үөрэммит доҕотторо холобура Иван Арбита да буоллун дии эмиэ доҕоро ити барыта тугу-тугу кэпсэтэн, тугу-тугу сүбэлэһэн сылдьыбыттарын биһи хантан билиэхпитий туох даҕаны магнитофон саатар оччолорго уһуох буоллаҕа дии. Уонна ол кэмҥэ истиэнэ барыта кулгаахтаах, онон сүрэхэччии диэн эмиэ баар буолуохтаах. Ол гынан баран ис санаатын маннык кэпсэппэккэ сылдьар киһи тууйуллар. Мин холобура бэйэм биир дойдулааҕым баара-суоҕа уонча уруктаах, олортон ити фронтан сылдьан эрэнэр доҕоругар Петр Никифорович Поповка норуокка Ачыкы Бүөтүргэ хоруйбутун ону аахтахпына наһаа да бэйэ-бэйэлэрин итэҕэйсэр дьоннор эбит дии саныыбын. Потому что ким Ачыкы Бүөтүр кинини тыллыы барбат, Тимофей тем более. Холобура, Арбита туһунан кэпсэтиилэри даҕаны, инники былааннара даҕаны вот. Онон биллэн турар ким итинник доҕордоох ол дьоллоох диэхпин баҕарабын уонна өссө эбиитин эбэн эттэхпинэ бу чаҕылхан герой этэ бэйэтэ герой этэ диэн эппиттэрин эмиэ өйдөөн хаалбыппын ону холобура тыыннаахтарыгар Максим. Аммосовка уонна Платон Ойуунускайга анабыл хоһооннору суруйбут эмиэ чаҕылҕан буоллаҕа дии. Атыттар эмиэ суруйбуттара буолуо. Ол гынан баран чаҕылҕан суруйдаҕа дии. 35 сыллаахха Максимҥа суруйбут дии. Хардыытын ахсын харахпар күлүмнүүр хас кыайыы, хас үүнүү Аммосов Максим диэн. Ол уже чыысканы баран ити дойдутугар кэлбэт дьылҕаламмытын кэнниттэн. Онтон 37 сыллаахха бу кулун тутарга бу тематын эмиэ үөрэппитим. Ойуунускай айар уонна ити политическай үлэтин 20 сылын киэҥник республикаҕа бэлиэтээбиттэрэ. Онно Туох баар үөрэнэр тэрилтэлэр иҥин дьэ Ойуунускайга анаан хоһоон айыы бөҕө, куонкурус бөҕө, спектакль бөҕө туруоруллан бэйэтин кытта көрсүһүүлэр ахан буолбуттара. Ити хаайыллыан иннинээҕи наһаа дьоллоох сыла буолуо. Вот. Онно Чаҕылхан эмиэ киниэхэ анаан бу Кулун тутартан саҕаламмыттар, онно кулун тутарга суруйбут хоһоонугар «Поэт тыыннаах тылынан, эдэр сүрэх уотунан үүнэр дьоллоох норуотугар үөрэ-көтө туойбута, үйэлэргэ охсуллар үрдүк санаа үөскэтэн, үлэ чиэһин, үллэр күүһүн үөһэ-үөһэ күндээртэ. Кини ыллыыр тахсар күнү, сарсыардааҥы сардаҥаны, кини олох минньигэс мүөтүн саргы хоһоонунан туойар. Поэт, поэт, уоттаах талаан, норуот нарын итии тыынын иччитэ дьоло буолан, күлэр сааһы күөгэтэн күөрэгэйдии туойуохтун, киһи, киһи буолуоҕуттан килбиэн сайдыы иининэн, санаа үрдүк мындаатынан, кэнэҕэски коммуна сандал ыраас олоҕун сайа көрөн туойуохтун, сүрэх уотун күөдьүтэн санаа күүһүн түмүөхтүн. Оччотооҕу кэмин инникитин барытын өтө кэтэн суруйбут курдук диэн сыаналыыбын бу хоһоону. Дьэ итинник күн сиригэр 38 сыл олорбут Чаҕылҕан барахсан бу юбилейын биир дойдулаахтарыгар наһаа киһи махтанар, сылдьыбыт эрэ киһи памятнига диэн оннооҕор хайыһарыгар памятниктаах уонна бу Аатын үйэтитэр туох да наһаа үчүгэй кинигэлэри бу кинигэлэри олох ыллаҕым аайы имэрийэбин, сып-сылаастар ити комментарий бөҕөтө баар диэн эттим дии, наһаа үчүгэй дии. Уонна бу били анекдот курдук Эн айымньыларгынан биһиги улааппыппыт диэн мы выросли на ваших произведениях диэбиккэ дылыттан биһиги бары даҕаны хайыһар ырыатынан герой Попов туһунан ырыаннан иитиллэн таҕыстахпыт дии. Онон ити мин бу Тылбаасчыттар күннэригэр чаҕылҕан туһунан итини кэпсээрибин бу ыҥыртаабытым. Дьиҥинэн, көҥүл тылбаасчыттар билигин наһаа элбэхтэр, биһиэхэ сылдьаллар, ааҕаллар айымньыларын. Ону киэҥник дорҕоонноохтук оҥороору гынан бараммын, чэ, син биир билигин аны ютубпут суох, рутубка тахсыаҕа. Онон этиилэрин өссө даҕаны куонкурус иҥин тэрийэр санаалар киирэн тахсан тахсаллар. Ити биллэр айымньыларыгар вот ону барытын көрөн хайаан баран кини ылланыахтаах, кини аата олох умнуллуохтаах, олорбут олоҕун тугунан диэххэ дуу, кэминэн да диэххэ сөп били Алампа эппитинии мин олоро сылдьыбыт олохпун бириэмэтин иһин барытын үөрэтэн баран миэхэ сыана булан биэриҥ диэн. Оннук курдук бу маннык дьоннору ол кэминэн даҕаны, талаанынан даҕаны, киһи быһыытынан кэрэтинэн даҕаны. Чэ итинник курдук кэпсээннээхпин. Эһи ааккытын уонна дуоһунаскытын өссө биирдэ этэ Ефросинья Семеновна Ноговицына бу музей научнай үлэһитэбин. Бэйэбин куруук умнабын. Олох барҕа махтал, наһаа үчүгэй кэпсээн, барытын уһуллубут, интернеккэ таһаарыахпыт, сырдатыахпыт. Махтал.